mencapai 81.000 km. Maka sewajarnya jika Indonesia memiliki angkatan laut yang dapat diandalkan dan dibanggakan. Sejalan dengan perjuangan bangsa Indonesia dalam mempertahankan kemerdekaannya, saat itu pula lahir dan tumbuh TNI Angkatan Laut yang dicikal bakali oleh Badan Keamanan Rakyat Laut atau BKR Laut yang lahir dalam kancah perang kemerdekaan 1945. Pada era tahun 1950 sampai dengan 1959, TNI Angkatan Laut aktif menyumbangkan dharma baktinya dalam menegakkan dan mengisi kemerdekaan, antara lain dalam keamanan sosial teritorial dan kemampuan pertahanan. Di samudera Nusantara, berdebar ombak dan meyakinkan bangsa. Aku akan tetap bertahan, berdiri di sisimu, walau ajal harus kupersembahkan untukmu, untuk tetap pertahankan tiap tetes air samuderaku, karena kami, anak-anak bangsa ini, adalah bangsa bahari. Berlari aku berseru, justru di laut kita jaya. Nonton bioskop. Udah selesai. Oh, saya ngerti. Mana? Taisa. Rusak. Balik ngedel kayak adem. Wes deh. Nih kali apa namanya? Hah? Kalimas. Kalimas. Kok aku sih?